marah-marah dulu, Bang. Perut gua udah lapar. Saya datang dari kampung baru kemari ada niat baik, Bang. Apa gitu? Bang, kalau kata abang mantengnya si koang koangan, mumbulnya jauh ketiup angin. Ayah datang bersama rombongan, kumpul-kumpul. Ada yang mau dibilang? Juragan, gua kepengen tahu urusannya apaan doang. Kenapa? Urusannya saya emang udah dibilangin belum sih? Udah dibilangin dikata. Dia bilangnya sama siapa? Lah, mau bilangin doang, bilanginnya. Lu bilanginnya sama siapa? Masalah sini pada marah-marah. Taruhnya bakal gua tebang, Po. Ya udah bilangin katanya, ini hari gua mau tanya, lu orang sini apa orang kontrakan? Lu belum tahu siapa gua? Gua belum tahu. Belum kenal siapa gua? Gua belum kenal. Boleh tanya orang sini, kenal kalau gue? Ya kenal. Marah-marah aja. Bilang kenal aja repot banget ibu dah. Udah bejingkrak ngelangkain jalanan. Kalau emang abang mau tahu, ayah datang kemari urusan apaan? Lantaran perempuan yang di dalam, yang botok, yang demplon, yang semok, yang gak benar. Hari pengen nikah buat duduk di atas pelaminan. Wah. Ini ngomong apaan? Lu udah doak-doak aja di belum resmi. Bang, asal lu tahu aja. Yang namanya perempuan sedikit banyak. Nyak gua juga perempuan. Buset, ngapa bobotnya? Gua kemarin lantaran perawan. Perawan. Iya, buat adek gua datang kemarin rame-rame sama adek gua nih buat perawan. Ya, gua masih perawan, Bang. Nyak lu perawan. Siapa namanya, Bang? Oh, lu mau tahu siapa namanya? Siapa namanya? Biar adek gua aja yang jelasin. Namanya siapa ya? Ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Jadi kalau bukan karena Neng Vira yang ada di dalam, nggak mungkin saya dan rombongan datang kemari. Bang Arif kagak salah beli lemari, tapi sayang rusak daun pintunya. Kagak salah Bang Arif datang kemari, tapi sayang Mbak Vira udah dia yang punya. Jadi syaratnya kalau mau dapetin perempuan tenabang kudu bisa berkelahi. Udah bisa berkelahi, Bang. Ah, boleh, Bang. Saya jabanin nih hari. Bang, hijau-hijau daun sawi, ambil aja jauh di Semarang. Kalau mau tahu yang namanya jagoan Betawi nih sedikit dibuka permainan. Pada nyontek lagi lu. Tuan saya si baju hitam semalam 10 orang di orkes mati. Oh, 10 orang di orkes mati lantaran dia. Lagi joget ketimbang salon. Gimana modelnya lagi joget salon? Bang Bintang seawan-awan ayah hitungin beri. Jangan di sini, jangan di sini. Banyak abang Ntar kena. Aku Bang Arif bakalan adepin satu persatu. Ntar ada golok, kena golok, kena golok. Abang panggil abang juga baru abang. Lu ngapa tukang soto gua kemari? Soto. Ini tampangnya begini. Anjas Mara anaknya. Tahu berarti gua Anjas Mara gitu. Kebon nanas jalan lurus, Kampung Rawe bis mangga. Kalau saya kena jalan lurus ada perawan pada suka. Di benjol bagaimana urusan? Buat orang Tanah Abang yang mana juga jadi. Oh, yang mana juga jadi? Lu pulang. Cuma jangan begitu caranya. Lu kalau mau mukul SMS dulu. SMS dulu. Aku nggak punya pulsa. Orang susah. Bukan orang susah. Lu kenapa mukul mulu? Wah, ini hari urusannya biar bagaimana Bang Arif harus masuk ke dalam. Harus masuk. Biar jagoan lu ada berapa biji tetap Bang Arif bakalan jadi ini perempuan yang di dalam. Bang. Ngomong. Ngadepin. Abang asal. Jadi bagaimana? Mendingan lu balik dah. Ngomong aja lu repot amat. Siapa balik? Lu pulang. Gua pulang. Mari mau masuk. Waduh, sekate-kate kalau ngomong. Bang, asal lu tahu aja. Sini tembok, tembok. Satu gua tanggung Lu jawab. buktiin di tembok. Gua, au. Oh, ini tembok. Oh, ini tembok. Bang. Nggak jadi bulat tampang lu golok muka lu kagak kelompok. Kata-kata nih Bang kalau ngomong. Nah, emang bener sih. Pukul gambang, pukul keromong, dipukul sekonyong-konyong. Lu di depan gua jangan songong, tak gua pukul konyong-konyong. Lu tahu nyong-nyong? Kagak. Mulut gua monyong. Kata tuh kalau ngomong gitu. Buktiin dah. lu kayak cacing buke lu kayak lu tuh. Emang bener, gua bener aja dah. Abang dah pun tang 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 tring ding ding dung dung dung. Jangan tentu bunyinya dang deng dong. Iya. Eh biar kata muka gue kayak lu tuh. Mau lihat anak perawan tadi gendong. Perawan depan sama lu. Dia gila bego. Bang, gua kepanasan nih. Jagoan lu asik banget bang. Asal lu tahu aja 2 minggu yang lalu dia baru mandi. Sampai sekarang dia belum mandi. Erosi kalau begini cara. Emosi. Ya itu mas buah. 31 bang. Bang Arif, saya punya pantun bakal abang. Apaan? Eh bang, kalau kampung rawa tempat yang angker, dulunya rawa, sekarang tempat pemancingan. Bang Arif kalau bawa jawara, bawa yang keker, jangan bawa orang cacingan. Lalu ngomong sama orang kampung baru hati-hati. Hati-hati. Jangan senati. Terus gua harus bilang wow gitu. Maksud lo? Eh, kalau emang lu pengen tahu, lidah tidak bertulang, hati-hati dengan ucapan. Lu kalau ngomong sama gua jangan sembarangan, pala lu gua kejar hilang. Lu. Ini hancur nih. Ini hari biar bagaimana biar tumpah darah gua ladenin. Oh begitu? Lah, Nah jadi. eh bang, ibarat baju kepalang basah masak nasi sampai jadi bubur. Ngajakin pantun. Gua ngajakin berkelahi. Gitu. Eh bang, ibarat baju kepalang basah masak nasi sampai jadi bubur. Biar kata nih lapak banjir darah, setapak kagak bakalan nantinya saya. Lo kagak mau mundur? Gua kagak bakalan mau mundur. Di belakang gua banyak orang. Lah begitu. Bang ditinggal aja jalan. Jangan kita macam-macam. Boleh tampar udah goblok. Apa dah? Itu sih gua mau berantem. Kesambet. Kaki gua itu. Eh masih ada lagi nih jagoan. Siapa yang dulu gua pakai air? Gua. Lu. Lain kali jangan pakai air. Pakai apaan? Pelabuhan Suez. Bagusan bukan. Masih ada lagi bang. Wah, beli dikerok-kerokin. Ada delman tak kebrode. Syarat yang pertama udah bang Erwin, tapi masih ada syarat yang kedua bang. Oh saya akan dengerin bang kalau emang masih ada syaratnya yang kedua. Eh bang tunggu sebiji si asam keranji soalnya tinggi dua bang baparin. Bertahun-tahun orang tanah bang Peter mengaji jadi lagu segini gue pengen dengerin. Oh jadi abang dengerin lagi. Rasa-rasanya sehat-sehat bang Jago, saya luar biasa. Saya cuma bisa bilang bang kalau gado-gado berbungkus kertas pedes-pedes di akhir minggunya. Mpok Vira Ridho, Mpok Vira ikhlas kalau pada akhirnya yang bakal jadi jodohnya bang Arif. Salam bang.